Сывлӑх сунатӑп. Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью. Студи хӑни вара Чӑваш Енри ҫар ветеранӗсен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, Алексей. Владимир Николаевич, иртнӗ кӗҫҫерникун эпир ҫар ветеранӗсен кунне паллӑ турӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ ытларах уяв пек мар, асӑну кунӗ евӗр иртет. Сирӗншӗн ҫак кун мӗнпе пӗлтерӗшлӗ? Алексей, инҫетрех илес пулсан, пире иксӗмӗре те Елчӗк ҫӗрӗ, Паттӑр Елчӗк ҫӗрӗ пӗрлештерсе тӑрать. Эп Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ Елчӗк шкулӗнче сакӑр класс вӗренсе пӗтернӗ, кайран Хусанти юханшыв техникумӗнче вӗреннӗ. Пирӗн ҫемьере хамӑрӑн атте те вӑрҫӑ ветеранӗ. Эпир шкулта вӗреннӗ чухне, Елчӗк шкулӗнче вӗреннӗ чухне, ун чухне пирӗн учительсем вӑрҫӑ ветеранӗсем нумайччӗ. Пурне те асӑнса пӗтерейместӗп. Пурте вӗсем пире лайӑх вӗрентетчӗҫ, питӗ хастар фронтовиксемччӗ. Кайран эпӗ Хусанти юлашки техникумӗнче вӗреннӗ чухне те унта та пирӗн хӑш-пӗр преподавательсем тӗрлӗ вӑрҫӑсене хутшӑннӑ, фронт ветеранӗсем те пурччӗ. Пирӗн патне паттӑрлӑх урокне уроксене ирттерме пирӗн группӑна та килсе кайнӑччӗ. Михаил Петрович Девятаев. Вот, ӑна халь халӑх тата нумайрах пӗлме тытӑнчӗ. Вот, вӑл нимӗҫ тыткӑнӗнчен самолетпа тарнӑ. Вот, вӑл вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне пирӗн техникумра вӗреннӗ пулнӑ. Вот, кайран вӑл ӗнтӗ летчик пулнӑ. Вот, кайран вӑл флотра та ӗҫленӗ Хусанта. Вот пушӑ вӑхӑт пур чухне вӑл пирӗн патне техникума килсе ҫӳретчӗ. Эпӗ ӑна питӗ лайӑх астӑватӑп. Вот пирӗн группӑра та ирттеретчӗ вӑл. Кайран эпир унта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн та эпир хамӑрӑн юбилейсене, группа юбилейсене кайнӑ чухне, техникум юбилейсене ҫӳренӗ чухне вӑл унта пӗрмай пырса ҫӳретчӗ. Кайран эпӗ истори факультетӗнче хамӑрӑн Чӑваш Республикинче вӗреннӗ университетра. Унта та пирӗн фронтовиксем нумайччӗ. Вот. Вӗсен воспитанисемпе эпир пурӑнатпӑр. Вот, вӗсен воспитанисемпе эпир ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Хамӑрӑн пек ветерансене пулӑшма хатӗр эпир. Эпӗ ӗнтӗ хам Афган вӑрҫине хутшӑннӑ салтак. Вот, малтанхисенчен пӗри пулнӑ эп. Каласа хӑварсан, ман командир Руслан Аушев Совет Союзӗн геройӗ пулнӑ. Вот эпир икӗ ҫула яхӑн пӗрле пулнӑ унпа. Вот, ну ӗнтӗ пирӗн кайран та хальччен пире туслӑх пӗрлештерсе тӑрать. Вот, ҫамрӑкра чухне эпӗ трактор заводӗнче ӗҫлеттӗмччӗ. Унта пирӗн ҫанта Афганистанра службӑра пулнӑ ачасем нумайччӗ ӗҫлетчӗҫ. Вара эпир ӗнтӗ пӗрмай пӗрле хамӑрӑн мероприяти те пӗринте мероприятисене тӑваттӑмӑрччӗ, асӑну кунӗсене тӑваттӑмӑрччӗ. Питӗ туслӑ пирӗн ҫавӑн пек совет теттӗмӗрччӗ эпир ун чухне. Афганра пулнӑ салтаксен, офицерсен советӗччӗ. Пинте тӑвӑрҫӑрта хурӑнса ҫулта эпир ҫавӑн пек обществӑлла организаци туса ярас терӗмӗр. Доблесть ятлӑ. Малтан вӑл пирӗн хулари пулнӑ ӗнтӗ, по городу Чебоксары, городская организация. А кайран ӗнтӗ 2005 ҫулта эпир собрани туса пирӗн патне кӗрес тенӗ районти ветерансене пулӑшас тесе республикӑри организаци туса хутӑмӑр. 2005 ҫултанпа пирӗн организаци республика организацийӗ. Кӗҫнерникун пӗрремӗш июльте эпир ҫак тӗрлӗ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ салтаксемпе офицерсен те ҫар ҫыннисен кунне паллӑ турӑмӑр. Вырӑсла каласан вӑл День ветеранов боевых действий тепӗр. Вот. 2009 ҫултанпа ҫак кун вӑл асӑну кунӗ пулнӑ. День памяти ветеранов боевых действий тесе йышӑннӑ пулнӑ малтан. Вара кайран 2011 ҫултанпа вӑл ҫар ветеранӗсен кунӗ День ветеранов боевых действий шутланса тӑрать. Ӑна ӗнтӗ халь паянхи куна 40 ытла республикӑпа облаҫсенче паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл куна Патшалӑх Думи вӗсен депутачӗсем календарьпе йышӑнман. Паянхи куна весь пиртен килет. Мӗн чухлӗ нумайрах пирӗн мӗнсем пулаҫ, ӗҫсем пулаҫ. Вара эпир шутланӑ тӑрӑх ҫӗнӗ депутатсем тепӗр созыв тепӗр ӗнтӗ ҫак куна государственный уйрӑмпа туса хураҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Эпир пӗрремӗш числора пуҫтарӑнтӑмӑр Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче юлташсемпе, хамӑра пулӑшса тӑракан ытти ҫынсемпе асӑнтӑмӑр. Тӗрлӗрен ҫапӑҫусенче. Тӗрлӗрен конфликтсенче, ҫавӑн пек вӑрҫӑ конфликчӗсенче вилнӗ салтаксемпе офицерсен памятникӗсем унта пирӗн Афганистанри, Ҫурҫӗр Кавказри ҫавӑн пек пулса иртнӗ. Унта пуҫӗсене хунӑ салтаксемпе офицерсене асӑнтӑмӑр. Вот, хамӑр тӗл пулса пӗр-пӗрне ырӑ сунтӑмӑр, пӗр-пӗрне сывлӑх сунтӑмӑр, чечексем хутӑмӑр палӑксем патне. Вот. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак пандеми те пӗр ӗнтӗ коронавирус те пӗр ҫавӑн пек вӑхӑчӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ эпир питӗ сарлакала ирттерейместпӗр халь вӑл праздника. Пирӗн плансемпе ӗнтӗ эпир пысӑк концерт та тӑвасшӑнччӗ. Ну, шел пулин те, халь ун пек япаласене ирттерме юрамасть. Вот эпир шанатпӑр, ҫитес вӑхӑтсенче йӗркеленет ҫак ситуаци, пирӗн ӗҫсем йӗркеленсе каяс тесе шанатпӑр. Ҫар ветеранӗсен «Доблесть» пӗрлешӗвӗ вӑл обществӑлла организаци. Ҫак ушкӑнра эсир салтаксем халь миҫен тата мӗнле ӗҫ туса пыратӑр? Паянхи куна пирӗн организацинче 500 ытларах салтаксемпе офицерсем. Пирӗн пӗтӗм районсенче хамӑрӑн районный отделенисем те пӗр ӗҫлес. Пысӑк мероприятисем тунӑ чухне эпир пухӑнатпӑр, унтан делегатсем килес пирӗн ытти районсенчен. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтсенче эпир халь пурте ҫавӑн пек пуҫтарӑнаймастпӑр. И пирӗн нумай ирттерес текен мероприятисем пурнӑҫлансах пыраймасть вот ҫак пандеми пирки. Вӑхӑтӗнче пирӗн организаци президентӑн гранчӗсене ҫӗнтернӗччӗ. Пилӗк-ултӑ хут та ҫав грант укҫисене ӗҫлеттерме пӗтӗм районсемпе хутшӑннӑччӗ. Ун чухне эпир нумай ҫавӑн пек ветерансем ҫемйисемпе те пулнӑ. Вот, хӑйсем ветерансемпе, инвалидсемпе пулӑшу та йӗркелех пама май пулнӑччӗ. Вот. Мӗнле пулӑшусем? Реабилитаци те пӗр ҫавӑн пек. Эпир санаторисене путевкӑсем пама май килетчӗ. Тӗрлӗрен госпитальсене леченисене яма май килетчӗ. Вот. Ӑсен ҫемйинчи ачисене пулӑшма ӗнтӗ эпир спортинвентарь та нумай пама май пулнӑччӗ. Шел пулин те эпир халь юлашки вӑхӑтра ҫӗнтереймерӗмӗр ҫак грант, президент грантсене йывӑрланчӗ, унта та условисем йывӑрлансах пыраҫ. Ну, шанатпӑр, малалла йӗркеленет. Эпир пирӗн малалла весь йӗркеллӗ пулать, грантсем те пулаҫ. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, пирӗн ҫак Доблесть организаци 2011 ҫултанпа тӗнчери, вырӑсла каласан, Международный союз объединений ветеранов войн тес. Вот ҫавӑнта кӗрепӗр эпир. Вот. Эпир тӗрлӗрен конференцисене хутшӑннӑ. Пирӗн организацине илнӗччӗ Баку хулинче, Кишинев хулинче пулчӗ съезд ҫав международной организации. Унта та эпир делегатсемпе кайнӑччӗ. Унта эпир вот ҫак Доблесть организаципе Чӑваш Республикин организацине кӑтартса, вот хамӑрӑн Чӑваш ҫӗршывне кӑтартса ӗҫленӗччӗ. Унта 40 ытла государствӑран ҫавӑн пек организацисем хутшӑннӑччӗ. Европӑри нумай ҫӗршывсем, Америкӑран та пурччӗ, Канадӑран та пурччӗ. Вот. И эпир калаҫрӑмӑр, кӑҫта мӗнле ӑсем панче ҫав ветерансемпе ӗҫлекенсем мӗнле пулӑшусемпе пама пултараҫ. Вара пирӗн конференци пӗтрӗ ҫавӑн пек обращенипе. Эпир камчан та хутшӑннӑ, кашни хӑйсен правительствисем патне, кашни хӑйсен политикисем патне обращени турӗҫ. Малалла ҫавӑн пек тӗрлӗрен йывӑр вопроссем пулсан вӗсене только мирлӗ енпе йышӑнмалла тесе. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма ҫӑмӑл мар. Тата сире кам мӗнле пулӑшу парать? Эп хам ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинче общественный совет тепӗр ҫавӑнта секретарь пулса вӑл ӗнтӗ обществӑллӑ ӗҫ унта ӗҫлетӗп. Май пур чухне кама нумайрах пулӑшу кирлӗ, ҫавна кӑтартса пама пире ҫӑмӑлрах. Эпир Елизарова, министра Елизарова Алена Геннадьевнӑпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Министерствӑра питӗ хӑйсен ӗҫне юратакан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Районсенчи социаллӑ уйрӑмсенчи ӗҫлекенсене те ӗҫченсене эпир пӗлсех тӑратпӑр. Алексей, эп сире каласа хӑвартӑм, пирӗн организацинче 500 ытларах член те пӗр ӗнтӗ шутланса тӑрать. Сире эп каласшӑн, мӗнле ҫынсем унта тӑраҫҫӗ? Унта вӗт-ха тӗрлӗрен вӑрҫӑсене хутшӑннӑ ҫынсем. Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑ хыҫҫӑн, 45-мӗш ҫул хыҫҫӑн, Совет ҫар ҫыннисем, кайран Раҫҫей ҫар ҫыннисем. тӗрлӗрен ҫавӑн пек ҫапӑҫусене хутшӑннӑ 40 ытла ҫӗршывра. Пӗчӗкрех конфликтсемпе, пысӑкрах конфликтсемпе хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинчен те чӑвашсем те нумай пулнӑ. Ал улттӑмӗш ҫултах Венгринче ӗнтӗ ҫавӑн пек пулса иртнӗ событи те пӗр Венгринче. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ пӗлетӗр эсир Кореяра, Вьетнамра ҫапӑҫусем пулнӑ, вӑрҫӑсем пулнӑ. Кайран Лаос тепӗр, Камбоджа, Египетра нумай совет ҫар ҫыннисем пулнӑ, Кубӑра нумай пулнӑ. Кайран ӗнтӗ пирӗн вот эсир пӗлетӗр, Афганистанра вунӑ ҫула яхӑн вӑрҫӑ пычӗ. Самый пысӑк вӑрҫӑ ӗнтӗ ҫав 45-мӗш ҫул хыҫҫӑн пулни. Вот Афганистан ҫӗрӗ ҫинче пулнӑ. Вот унта эпир нумай ҫухату тӳснӗ. Вот 15 пин ҫын ытла вилнӗ пирӗн Афганистанра. Кайран ӗнтӗ Татах вӑн пулчӗҫ ҫам пек индексем те пӗр ӗнтӗ Таджикистанра вӑн Ҫурҫӗр Кавказӗнче вот ҫам пек пулса тухрӗ. Унта та пирӗн пӑшалпа лӑпкӑлӑха сыхламалла пулчӗ. Халь те пирӗн салтаксемпе офицерсем Сири ҫӗршывӗнче тӗрлӗ ҫапӑҫусене хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн салтаксем халь те урӑх ҫӗршывсенче те, урӑх вырӑнта та хӑйсен присягине пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем пирки, может, эпир каярахпа кӑна пӗлме пултаратпӑр. Сирӗн вӗт-ха Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем те пур пӗрлешӳре. Ҫапла-и? Пирӗн аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем эпир вӗсене почетные члены тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем пирӗн Алексей нумайччӗ. Нумайччӗ. Халь вот ӗнтӗ вӑхӑт иртет, вӗсем ватӑлчӗҫ ӗнтӗ. Ну, нумайрах та нумайрах пиртен уйрӑлса каяҫҫӗ. Вот кӑҫал пирӗн январь уйӑхӗнчех пирӗн хамӑрӑн ентеш Питӗ чаплӑ ҫын, питӗ мухтавлӑ ҫын, хастар вӑрҫӑ ветеранӗ Теплов Петр Николаевич пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл пирӗн ҫавӑн пек почетный член ӗнтӗ. Ну, пурӑнакансем хушшинче вот каласа хӑварма пултаратӑп, пирӗн халь организацинче Нил Гаврилович Морозов, вӑл пире хӑйӗн энергипе, хӑйӗн кӑмӑлӗпе, кӑмӑлӗпе пире савӑнтарса тӑрать. Агриппина Алексеевна Янович, вӑрҫӑ ветеранӗ, вӑл вӑл та пире ҫавӑн пек хавхалантарать, пӗрмай телефонпа звонить тӑвать. Вӑл пире пурӑнччӑр нумай, сывлӑхӗсем пулччӑр. Вот, пире вӗсем кирлӗ. Вӗсем тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑ, хӑватлӑ, интереслӗ ҫынсем. Пулӑшса пырас пире пӗрмай. Вӑрҫӑра пулнӑ салтаксем республикипе те халь икҫӗр ҫын юлчӗ. Чӑнах та вӑхӑт шӑвать. Сывлӑх пултӑрччӗ вӗсен. Сывлӑх пултӑр. Вот эпир ӗнтӗ преемственность тетпӗр, ҫавӑн пек сӑмах пур ӗнтӗ. Вот вӗсен хӑйсен ялавне, хӑйсен ӗҫӗсене кама та пулсан парса хӑвармалла вӗт-ха. Пирӗн ӗнтӗ вот ҫавӑн пек вӑрҫӑсене хутшӑннисем, тӗрлӗрен вӑрҫӑсене хутшӑннисем вӗсен ялавне, вӗсен ҫӗнтерӳ ялавне малалла йӑтса пымалла ӗнтӗ. Вӗсен ӗҫӗсене эпир малалла та туса пымалла, ҫавӑн пек ҫамрӑксене вӗрентмелле, тӗрӗс воспитани памалла. Владимир Николаевич, куҫа-куҫӑн курса калаҫнине ним те ҫитмест. Тӗрлӗ ыйтупа пыракансем паян сире мӗнле адреспа тупма пултараҫҫӗ, ӑҫта эсир вырнаҫнӑ? Пирӗн хамӑрӑн организаци пӳлӗмӗ, офисӗ те пӗр. Вӑл Пролетари урамӗнче 21-мӗш ҫуртра. Халь юлашки вӑхӑтра пирӗн унта ремонт пырать. Эпир вӑхӑтлӑха халь вот пире пӗр пӳлӗм шанса пачӗҫ Чӑваш конгресӗнче. Вот эпир унта ӗҫлетпӗр, унта пыма юрать пирӗн патне, тӗл пулса калаҫма юрать. Кӗтетӗр? Кӗтепӗр. Пирӗн патне килсех ҫӳрес, пӗрмай звонить тӑваҫ, вот телефонпа. Вот халь ӗнтӗ вӑхӑчӗсем те ҫам пекрех карӗҫ. Пулӑшу ытас текенсем, консультаци ытас текенсем нумайлансах пыраҫ. Вот эпир хамӑр пулӑшма тӑрӑшатпӑр, хамӑр мӗнпе пулӑшаймастпӑр, юристсене чӗнсе илетпӗр, министерствӑсене калаҫса илетпӗр министерствӑпа. Мӗнле пулӑшу пама пулать, тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Тавах сире, Владимир Николаевич, телекуравҫӑсене хӑвӑрӑн пӗрлешӳ ӗҫӗпе тӗплӗн паллаштарнӑшӑн ҫак пархатарлӑ ӗҫре сирӗн йыш хутшӑнса кӑна пытӑр тес килет. Ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ сире, Алексей. Сире те ҫавӑн пекех ӑнӑҫу сирте ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Правлени организаци ячӗпе Мускаври хамӑрӑн комитет по делам воинов-интернационалистов тепӗр вӗсен ячӗпе Чӑвашра пурӑнакан ҫавӑн пек вӑрҫӑ ветеранӗсене, вӗсен ҫемйисене пурне те ҫак иртсе кайнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Вӗсене пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫутӑ пӗлӗт сунатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эфирта Чӑваш Енри ҫар ветеранӗсен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев пулчӗ. Сывлӑхпа пурӑнӑр.